Prezidente José Ramos Horta inaugura mini jardín ne'ebé ho naran Jardim de Amizade, ne'ebé lokaliza iha Palásiu Prezidensiál. Serimónia inaugurasaun ne'e hala'o iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili, segunda-feira, iha loron 27 fulan Janeiru, tinan 2025. Xefe Estadu Repúblika Demokrátika Timor-Leste ne'e afirma, jardín ne'e oferese husi Embaixada Xina, no hanesan prezente furak, no jardín ne'e ho naran Jardim de Amizade, hanesan típiku koñesidu iha mundu no furak tebes. Tuir Prezidente Horta, ahu ne'e importante tebes ba ekonomia, no sé mak iha plantasaun ba ahu, nia sei fasil hetan osan, tanba mundu hakarak sosa ahu. Premiadu Nobel da Paz ne'e mós husu ba Embaixada Xina, oinsá mak bele harii jardín boot ida iha Palásiu Lahane, ho modelu ne'ebé di'ak, atu komunidade bele bá pasiar, bele loke kafetaria iha jardín ne'e, ho kustu ne'ebé di'ak. Ha'u mak husu ba embaixada, ha'u prezidente Xi Jinping, i até o embaixada para halo jardín xinés ida. Momento ne'ebá, fulan jullu liubá, prezidente Xi Jinping hatete katak sin, bele. Entaun, ha'u halo ki'ikoan ida-ne'e, o jardín interiór, jardín iha uma laran. Ne'e, ita konsidera ne'e jardín xinu, ne'e, ne'e típiku, koñesidu iha mundu, bonitu tebes. Maibé ha'u mós husu para halo jardín ahu. Ahu desde kuandu ki'ik, sempre moris iha ahu laran. Iha, la kluba ne'ebá, iha Natagora, Barique, Suivana, sempre. I ahu ne'e importante ba ekonomia. Sé mak iha plantasaun ahu, hetan osan fasil. Tanba mundu hotu-hotu hakarak sosa ahu. I entaun, desde tinan 10 liubá sempre ko'alia governu tau osan kuda ahu. Ita-boot sei bá karik meti ahu. I ha'u-nia uma oin ne'e, rai ida pamuk ida bá, nakonu ahu. I hanesan kuaze ahu laran ida. I entaun ha'u husu mós atu halo jardín boot uitoan iha Palásiu Lahane. Tanba fó loron be Palásiu nia sorin-sorin ne'e ladún di'ak. Entaun, podia halo jardín ida boot, ho ahu de'it. Para iha dalan, ho banku, ho casa de banho, para populasaun, komunidade bele bá pasiar, família, tuur iha ne'ebá, bele haree ema ida ka rua loke kafé oan ida, fatin ida halo serve de chá. Buat ne'e. Maibé tanba ne'e orsamentu boot liu, embaixadór hatete sei lai husi Xina. Reportajen Novai Magno, Imaculada Tefa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.